Mũrũngamĩri wa gĩkundi kĩmwe kĩa Nthuki Mbithi kaunti-inĩ Tharaka Nithi na atarĩrĩte Nthuki Mbithi baba batikuona kĩrũtongeria kĩrĩa Chris Kimathi augĩte amwe nabo thirikari ĩrĩa ĩkũkagĩte nĩ gaka nĩ ĩchumĩte kwa twanya kĩrĩ Nthuki Mbithi bakinya kĩthĩra tũtingĩ na ndĩnorĩte bara bonete twanya tũtongeria kũrigitanĩria kĩenda gũkĩria na kinya kũgwata bangi njara kĩenda kinya bobokanĩria nabo. Mieri ithathatũ kuma ciaca ikuthira na nginya ũringithwa kura mwaka ngiri ciĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ciĩrĩ bũgũkũrũka gũtire gwewijĩ kana kuona magana ma Nthuki Mbithi bara bathiũrũka bakĩringaga biringi na nginya kũbuba coro kũra bathire ikuthira. William Samoei Ruto aratwaranĩrĩtie na Chris Kimathi mũtongoria wa Nthuki Mbithi kĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mara akiugaga wana kaba thaino thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto nĩ thũngĩrĩtie bamwe kĩ thirikari. Youth bara batwĩkĩra absorbed ki both national government to the county government na tũcokerie thirikari ile yo nkathomo nĩ absorb so many youth ki thirikari ĩno nĩ kuona nĩ thirikari nĩ kũrũngama na youth kumania nĩ rungamite na youth na batetheria muno youth gũtuĩka absorbed ki thirikari kanyuma youth batonekanaga muno ki utongoria wa ki thirikari batiko kwa Tharaka Nithi this time youth ni baombete kuonekana muno ki uongozi wa county na ki uongozi wa Mount Ma CDF almost every sphere ya uongozi youth ni baombete kuonekana. Kimathi ũragwa no yarĩ gatagatĩ ga ciaca kagita kuo ariuga mona gũtuĩka kũrĩ bo bathũngĩrĩ ũtongoria ni baingĩ ba Nthuki Mbithi batũraga kũthiũrũka batarĩ na bwa kũrũtha. Youth babaingĩ thaino after siasa ikuthira ni uje siasa ni kwa youth baingĩ bonaga membi ukona igana ukona magana maĩrĩ lakini siasa ni jagetilata ni jathirire kwa youth baingĩ thaino ni batawanyikite gutawanyika batina specific place ila mtu magalukira ketatia akathi we mo youth not antu kuthia unio kwithira youth bagitonya muno mountoni ma drugs ukethira youth bakwambira gwĩucisha mauntu maria matiagirite gi society na society gatuika muno ina kirilo kinene sana kinyagĩria bamwe ba Nthuki Mbithi na nginya youth baingĩ kĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mara na nginya nthĩgũrũ ya Kenya ibatere mwerekera kuma ciaca ikuthira ariuga gũtire gweũmba kwĩrũthĩra ũntu moyuthi alukire akaumena akathi ukethira rĩu gina kana jari bane batire bagitujagira ng'ombe agina bane batwikire bakemenyagera society na rĩu ta muthaka tani ndi muthaka obati gukira lukire ukawata bugekabambe na family ukanenkelwa guidelines ya family ndo sasa ni ndirutha ino ni tukumenya of course thikari tumako absorb everybody turoneke ni kundi jetu muthia Kimathi aũrĩtie Nthuki Mbithi bara baombire gũkinyĩra thirikari gũcokia njara yao nyuma na kũgwata bara baombire gũtigwa njara kenda gũkũria nthĩgũrũ ya Kenya. Tutikalike ni positions nitumeye tunenkere position ino nikenda tumba gutetheria society na muno youth bara bangi batigwo na nyuma tubagwate ni njara bara nenkero ite ke in our government nikankubera ona bagikulo na bo ne bageria gukuria ikunire nyinge ja youth kana youth ni generally Kĩripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbĩtagwa Martin Mugambi.